Имҷілер искіриинең 2016-17 чылларның хысхы тузында хазнада Гонконг тіп грипп хайыннары кӧрілче. Ағаа хоза H1N1 чуғынҷахтың кӧрімі айлан килді. Сағам грипп Россияның регионнарынҷа тарап сыхты. Хакасия ол сидіксініске урунғалах. Іди пидігі ӧӧн ибнег туразында ӧӧнінде соох ағырығлары таныхталча. 2016 чылда кискекке прай 2669 кізі хаптырған. Оларның аразында 112 кізі имнег туразынзар кірген. Пӱӱнгі кӱнге грипп сығысхалах, имҷілер аны вакцинация тузында иткенінең палғалыстырчалар. Пӱӱл аймахта чуртағҷыларның 40 проценті прививка иттірген. Гриппті, наверное, прайзы пілче, хаҷан харах чазы сыхча, піреезі сразу 40 и 39 градус температура кӧдірче, тунҷухтаң постоянно сух ахча. Вот ол уже, ниме, симптомнар гриппа. А ОРВИ ол, допустим, прай кізі позы чізе пілче, допустим, но пала может чоохтанмасха. Где-то азахтары сухха туп парған, или же там, ну, позы, допустим, простыл тіпчелер. Гриппке хаптырған кізее тузында имнег туразынзар айланарға кирек. Мында олаңай оттар, чон имнері полыспас. Хазыхха иң улуғ хорғысты ағырығның аар иртчеткені ағылча. Иң удаа палалар паза улуғ частығлар ағырчалар. Беременный кізілерге пу H1N1 грипп. Ол хорғыстығ, именно почему-то ол хынча, ниме, беременный кізілерге. Аннаңар алдыра андағ ипчілер ағырыпса, пістің ол приказ уже нинҷе чыл тоғын парибыс. Оразадаң ағырчатсалар, піс оларны больница чатыр салчабыс, чтоб олар мында, оларның специально оларға имнер, имнеп, и ниме. Потому что оларның внезапно піди хайда табырах пневмония пол сыхча, и олар может хомай тоозыл парарға. Кискектің паза грипптің ағырбас ӱчӱн полған на кізее хайралланарға кирек. Тузында вирустардаң тоғыр имнер ізерге, чон кӧп чыылысчатхан орыннарзар чӧрбеске паза маскалар кизерге, иб істін арығ тударға, холларны удаа чуун турарға, ағырығ кізілернең алынҷа тудынарға. Пу ӧӧн правилалар арса ағырығны осхаларға полыс пирерлер.